Медицинон гамхудтӕ, ӕрмкъухтӕ ӕмӕ 700 сӕрмагонд костюмы хи бахъахъхъӕнынӕн фӕрӕзтӕ райстой тагъд ӕххуысы станцӕйы медиктӕ. Акци «Бузныг дохтыртӕн» сарӕзта парти «Иугонд Уӕрӕсе». Раздӕр партийы минӕвӕрттӕ республикон клиникон ӕмӕ тагъд ӕххуысы клиникон рынчындӕттӕн радтой рог хӕдтулгӕтӕ. Хойрӕгты чыргъӕдтӕ ӕмӕ маскӕтӕ райстой Осетия ӕмӕ Сосновая Рощӕйы хи чи дзӕбӕх кӕны, уыцы дохтыртӕ. Партийы хъӕппӕрисӕй кусы бархиотты центр дӕр. Ӕххуысы къух бадарынц депутаттӕ, ӕрыгон гвардионтӕ ӕмӕ Волонтеры Победы-йы активисттӕ. Ӕххуыс райсынмӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 600 адӕймагӕй фылдӕр. Арӕхдӕр цӕрджыты фӕхъӕуы медикаменттӕ, хойрӕгтӕ, поликлиникӕмӕ анализтӕ аласын ӕмӕ коммуналон лӕггӕдтӕ бафидын. Центр кусы ӕрвылбон. Я хотела бы выразить огромную благодарность партии «Единая Россия», которая в очередной раз оказывает нам благотворительную помощь в виде средств индивидуальной защиты, которые нам необходимы всегда, потому что количество вызовов пока примерно одинаковое. Вот, и учитывая, что у нас сейчас бригады практически на каждый вызов должны выезжать в экипировке, то, конечно, расход у нас достаточно большой. Поэтому мы очень благодарны за очередную партию средств индивидуальной защиты. Спасибо большое.